asingi sababu chinyingi nambe yemo ekiama gia ODM igo gia chagetwe 2006 yes na omo director strategy and communications na politics igarekoro kwa Emeritus Omariba Ongwae OGW na ulengo mo director 2006 igo 2005 issue ye referendum ye constitution ya Kodriki ya achire so omoga koria kabe kwororo agatumia obo ngaini bwaye nechisemia bwate akorete ase a government kerarengetie egachaka arenda akagenderera ODM egakore gento gekorunga egasarara ekero ya sarara igarasarara mono gusi usie kamenya korukwa a stronghold in 2007 mwaka bujiri wibere megwanze nebiri Kisii County na Nyamira County ekamanya konyora abajumbe tali aba MC tali aba councillor kyakaro nyantura etie kwende katiba ekanyora abajumbe bonzi pi bonzi korusi ekarokwa a stronghold ya ODM Kisii koru 2012 2017 2022 egachaka kwanza koira nainse yes